دروت و دراہبات، مناں جاسم بلوچ چہ زرمبش ٹی وی ءِ نیمگا۔ مروچی 20 دسمبر 2025 ءَ شہید بانک کریمہ بلوچ ءِ شہادت ءِ پنچمی سال روچ ءَ۔ مروچی بلوچ نیشنل موومنٹ ءِ نیمگا بریتانیا ءِ شہر لندن ءَ گرین وچ بورو ہال ءَ یک سیمینارے اڈ دیگ بیتگ۔ مروچیگیں مراگش ءَ بلوچ نیشنل موومنٹ ءِ مرکزی چیئرمین ڈاکٹر نسیم بلوچ و بلوچ دانشور و دگہ مخلوق ہوار انت۔ شہید بانک کریمہ بلوچ ءِ بابت ءَ زرمبش پبلیکیشن ءِ نیمگا یک کتابے جوڑ کنگ بیتگ کہ مروچیگیں سیمینار ءَ پبلش کنگ بیتگ۔ بریتانیا ءِ جتائیں شہراں چہ بلوچ قوم ءِ بلاہیں مچی ادا آیگ و پیداگیں، اشانی تہا جنیں آدم و زہگانی بلاہیں کچے ہوار انت۔ مروچیگیں روچ ءَ شہید بانک کریمہ بلوچ ءِ زہگ و زالبول ادا ٹریبیوٹ پیش کننت و اسپیکرز شہید بانک کریمہ بلوچ ءِ زند، آئی ءِ آزادی ءِ جدوجہد و گڈی وہداں تران کننت۔ بیائے مئے ہمراہداری ءَ بکنیت۔ Ladies and gentlemen, respected guests, comrades and friends, on behalf of Baloch National Movement, we warmly welcome you to this solemn gathering marking the fifth martyr anniversary of Banuk Karima Baloch. My name is Mahganj Baloch and my co-moderator is Durrem Baloch. Together, we will be moderating today's program. Before we begin today's program, we kindly request everyone to raise and observe 1 minute of silence in the memory of Banuk Karima Baloch. Please be seated. We will now begin a tribute to Banuk Karima Baloch by Baloch women and girls. Thank you to all participants, to artist Sanjeev Baloch for this meeting. We will now screen a short documentary highlighting the life, political struggle, and legacy of Banuk Karima Baloch. We request everyone to remain seated and attentive during the screening. Distinguished guests, representatives of oppressed nations, respected intellectuals, political activists, my mothers, sisters, and the members of the Baloch National Movement. Today, we have not gathered here merely to remember the life of one individual. We have gathered here to remember an era, a way of thinking, and a philosophy of resistance. شہید بانک کریمہ بلوچ ءِ شہیدی ءِ پنچمی سال روچ ءِ درگت ءَ برجم داشتگیں مراگش ءَ بی این ایم ءِ چیئرمین ڈاکٹر نسیم بلوچ ءَ تران کرت ءُ گوشت کہ بانک کریمہ ءِ شہیدی یک سکا مزنیں ویلے، بلے بلوچ راج وتی شہیداں آ حساب ءَ یاد نہ کنت کہ جہان گمان کنت، چیا کہ مئے شہید مارا نزور نہ کن انت ءُ توکل بکش انت۔ بانک کریمہ ءَ ہم ہمے گپ ءِ سرا ستک بوتگ۔ آئی ءَ چہ گم ءُ رنجاں وتی توکل نزور نہ کرتگ، بلکیں آئی رنجانی دیم ءَ گہگیری کرتگ۔ Lived thousands of miles away from her homeland, not by choice, but by compulsion. She lived in exile because remaining at home had become impossible. Yet even in exile, she did not seek comfort. She did not seek silence or safety. She went in exile in search of life, life for the thousands of Baloch who have been forcibly disappeared. بانک کریمہ بلوچ چہ ہزارانی کچ ءَ کلومیٹر دوری ءَ چہ وتی منشا ءَ نیاتہ، بلکیں آئی جند ءِ سرڈگار ءِ جاور ناگیگ بوتگ انت ءُ آ پہ لاچاری اتہ۔ پدا ہم آ درانڈیھ ءَ ایمن بے توار نہ بوتگ ءُ وتی ذاتی واہشتانی رندگیری نہ کرتگ۔ شہید بانک کریمہ ءَ زانتگ کہ پاکستان ریاست ءَ تہنا مئے سرڈگار دستیگ نہ کرتگ، مئے گوستانک، مئے زبان، مئے مڈی ءُ مئے چاگردی وتواکی دستیگ کرتگ۔ بانک کریمہ یک انچیں دمگے ءَ شہید بوتگ کہ آ جہان ءِ شرپمندیں دمگ زانگ بیت، بلے آئی شہیدی ءَ 5 سال گوستگ، انگت ءَ پہ آئی کوش ءِ بابت ءَ ہچ وڑیں راستی دیم ءَ آرگ نہ بوتگ۔ ساجد حسین ءِ لاش ہم چہ یورپ ءَ دزکپتگ، بلے آئی کیس ءَ ہم انصاف کنگ نہ بوتگ۔ آئی ءَ گوں ہمساہگیں راجاں پاکستان ءِ زوراکیانی بابت ءَ گپ جتگ ءُ گوشتگ کہ گندگ ءَ بلوچ، سندھی، پشتون ءُ کشمیری مہلوک ءِ درد ءُ رنج چہ یکے دومی ءَ جتا انت، بلے درستانی سوب ہمے یکین انت۔ اے درستیں درد ءُ رنجانی بنیاد یکیں پنجابی ءِ سروکی ءَ برجاہیں ریاست پاکستان انت۔ بانک کریمہ مدام ہمے ترانگ ءَ گیجیت، وہدے نزوریں راج وتی جہد ءَ گستا سرپد بنت، گڑا نوک آبادکاریں ریاست گیشتر نپ چست کنت۔ پاکستان ریاست مئے نزوریں راجانی درد ءُ رنجاں بہر ءُ بانگ کنگ لوٹیت، دانکہ مئے گہگیری ہم گستا بہ بیت، گڑا مارا اے درچ ہلاس کنگ ءُ گوں یکے دومی ءَ ہمگرنچ بوگ ءُ توانمند بوگی۔ Before I conclude my speech, I must take a moment to acknowledge and thank our guests and those who made today's program possible. Today, we gather to express our feelings regarding Karima, who was one of the most admired, most loved, and without a doubt, the most extraordinary personalities of the Baloch national struggle. Be N M ءِ نیمگ ءَ برجم داشتگیں مراگش ءَ نامداریں نبشتہ کار ڈاکٹر نصیر احمد دشتی ءَ گوشتگ کہ بانک کریمہ ہما سروک انت کہ آئی بلوچ راجی جہد سرجم ءَ مٹ کرتگ۔ گوستانک ءِ روایتانی رد ءَ راجی گہگیری زندگ داشتگ ءُ بلوچاں گوں جتائیں پیماں ہما توانمندانی بگیری ءَ جہد کرتگ کہ آیاں راجی وجود نہ منتگ۔ اے گرانیں جہد ءِ پڑ ءَ بے کساس مردماں وتی درسیں چیزانی قربانی داتگ ءُ دانکہ وتی جان ندر کرتگ۔ In this tortuous struggle for national survival, individuals sacrificed everything, including their lives. However, some became pioneers. اگاں ما 20می صدی ءَ بچاریں، گڑا اودا مارا یک نامے الم ذہن ءَ کیت۔ آ نام نواب اکبر خان بگٹی انت کہ آئی بلوچ راجی جہد ءِ بنیاد ایر کرتگ۔ آئی ءَ گہگیری چہ ٹک ءَ کشتگ ءُ سیاسی زرمبشتے آورتگ۔ ایشی سروکی ہما وانندگ بہرگ ءَ کرتگ کہ آیانی مول راجی آجوئی بوتگ۔ کریمہ بلوچ ہما مردم انت کہ آئی ہزارانی کچ ءَ زالبول بلوچ راجی زرمبشت ءَ ہوار کرتگ انت۔ چہ کریمہ ءِ بے مٹیں کردار ءَ جتائیں پڑاں زالبول زرمبشت ءَ ہوار بوتگ انت ءُ راجی گہگیری ءِ بہر انت۔ Life's battle don't always go to the stronger or faster man. But soon or late, the man who wins is the one who thinks he can. Thank you. We have now sunk to a depth at which restatement of the obvious is the first duty of intelligent men. If liberty means anything at all, it means the right to tell people what they do not want to hear in times of universal deceit, when telling the truth will become a revolutionary act. شہید بانک کریمہ ءِ یات ءَ برزیں واگمار ءَ تران کنان ءَ گوشت کہ ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان، HRCP ءِ ردا پاکستانی ڈیپ اسٹیٹ ءِ ناشرکار ناشرکاری ءُ زوراکیاں ہوار انت ءُ پدا نزوریانی سرا بہتام جنگا انت۔ ہمے پاکستانی ڈیپ اسٹیٹ کوش ءِ ذمہ وار۔ Both Muslim states counted the other as hosting secessionists. What we are never told is just who are these separatist elements and the source of their patronage networks. It lends discomfiture all around when they are posed such questions. That there was no outrage among them about these attacks in the period following the October 7th massacres only vindicates the selective outrage of Pakistanis towards not just the Balochs but also the Uyghurs, because they are somehow not newsworthy enough. And in the very year of Karima Baloch's fifth death anniversary, اے انچیں میار باری کہ آ پہ کینیڈین سرکار ءَ یک شگانی انت، بلے پہ ما نہ انت کہ ما اے راستی ءَ چہ سالاں زانگا ایں۔ کسے ءَ یبر جیڑتگ کہ ٹورنٹو ءِ کینیڈین کمپنی بیرک گولڈ ءِ لابنگ، کریمہ بلوچ ءِ کوش ءِ راستی، پٹ ءُ پول ءِ چیر ترینگ ءَ کرد پیلو کنگ ءَ نہ انت؟ اے وڑا ہم گمان کنگ بیت کہ اسلام آباد ءَ ہمے کینیڈین کنکاریں کمپنی زور نہ داتگ کہ اے جیڑہ ءَ کوشے بلیکیت ءُ دیما آہگ ءَ میلیت۔ Pity the puppet masters in Rawalpindi and their puppets next door in Islamabad, who since April 2022 haven't had half the guts to stand up to Barrick Gold. Silence can be not just outsourced, but also bought. And how much exactly, ladies and gentlemen? Well, for precisely $700 million from the World Bank and the International Finance Corporation, which now has given this so-called concessional loan for developing Reko Diq. منتوار۔ Thank you. Assalamu alaikum, everyone, old friends, Sangatan and comrades. So thank you so much for giving me this opportunity once again to speak about the great Baloch leader, Banuk Karima Baloch. It is indeed a great honor for me to not only be affiliated with the Baloch cause, Baloch nation, but also have worked with Banuk Karima in Karachi. شہید بانک کریمہ ءِ بابت ءَ انسانی حقانی کارکن نور مریم ءِ گوشگ انت کہ من چہ کریمہ ءِ گندگ ءَ پیش ہم چہ آئی ءَ متاثر بوتگاں۔ آ یک انچیں زالبولے ات کہ چہ آئی پاکستانی پوج ترستگ ءُ آئی تچکا زوراکیانی بگیری ءَ توار چست کرتگ۔ من ہمک وہدا ہمے جیڑتگ کہ اے چونیں مردمے بیت۔ However, at the same time, we see tremendous resilience among the same Baloch society, same Baloch nation. Despite the state oppression and severe form of adversity, not only did Baloch resilience continue, but also new strengths are emerging out of oppression. Recently, a significant change was witnessed in Baloch history in the form of a Baloch women-led movement against enforced disappearances and military oppression. وہدے کہ من اولی رندا گوں آئی ءَ ڈیک وارت، من آئی بچکند، ہمدردی ءُ شرپ دیست انت۔ منی چماں یک رژنائی یے گندگ بوگا ات۔ ہما مردماں کہ کریمہ دیستگ، گڑا آ مردم اے گپا شر زاننت۔ ہما مردماں کہ نہ دیستگ، آ ہم چہ آئی چماں اے چیزاں دیست کننت۔ چہ ریاستی زوراکیانی بگیری ءَ گہگیری کنگ ءِ میان ءَ آ بازیں جنجالانی پہ دیم پہ دیمی کنگ ءِ ترس ءَ چیر بوگ ءِ زندگی گوازینگ ءَ لاچار بوتگ۔ She also convinced people to register FIRs against those who were forcibly abducted, against the state of Pakistan, about the enforced disappearances. So, in that context, I will simply share some of the memories of the time I would say, you know, I was honored or privileged enough that I got to spend with Karima in Karachi and how it impacted and influenced my politics as well as my personality. Before meeting Karima, I was definitely in awe of this wonderful woman who was a threat to the Pakistan military, who was challenging the Pakistan brutal military state. So before meeting Karima, obviously, that was the feeling. And I used to wonder what this woman would be like. When I finally got to meet her in 2014 in Karachi, I was more in awe of her courage, but more than that, that was her humility that inspired me. کریمہ چہ تربت ءَ داں آواران ءَ سپر کرتگ ءُ ہمک جاہ ءَ شتگ، گڑا آئی زالبول ءُ مردین یکجاہ کرتگ انت۔ اے جہد کہ برجاہ انت، ایشی من ہمائی ءِ درچ سرپد باں۔ آ ریاست ءِ بگیری ءَ گہگیری کنگ ءِ سوب ءَ چہ وتی وطن ءَ درکپگ ءُ درانڈیھ بوگ ءَ لاچار بوتگ۔ There is still darkness, but yes, the beam is there, you know, and we will see the sun as well very soon. Every young Baloch girl, every young Baloch, you know, women, every young Baloch child, when I see them, it reminds me of Karima, that that was Karima's vision, that was her struggle, that was her efforts. And I want to remind us all through Karima's memories that, you know, here most of us are in exile, and exile, obviously, it's a difficult journey. We have our challenges in various forms and ways, but I think Karima's message is always smile and, you know, carry ourselves with smile and hope. So thank you so much. And also, so this dress, I'm just going now. So this dress is very special for me, and I wear it, you know, and I will keep repeating wearing it. So this was I and Karima. We went shopping together in Karachi, and then she bought this for me, and she also selected the design. I was about to go for another design, but she said no. She said, "Go for this one." And then she also, I didn't know that, you know, she knows how to cut. So she actually cut this one for me. So this is a very, very special memory of Karima that will definitely going to stay with me for the rest of my life. And I love Karima, and I love you all. Thank you so much. Thank you so much. Dear sisters and brothers, on behalf of World Sindhi Congress, we are grateful to Baloch National Movement to provide us the opportunity to join the remembering Shaheed Karima Baloch. Today, we gather with heavy hearts but unwavering resolve to commemorate the fifth martyrdom anniversary of Shaheed Karima Baloch. Be N ایم ءِ نیمگ ءَ اے برجم دارگ بوتگیں مراگش ءَ فہمیدہ کاشک ءِ گوشگ انت کہ یک انچیں وہدے ات بلوچ راج ءِ مڈی لٹ ءُ پل کنگ بوگ ءَ اتنت ءُ دودمان تباہ بوگ ءَ ات، گڑا بانک کریمہ پہ گہگیری کنگ ءَ بنداتی لڑ ءَ گندگ بوتگ۔ آئی ءَ یکشل ءَ پہ درکانودی زورگپتی، بنکی سیاسی ءُ انسانی حقانی لگتمالیانی بگیری ءَ توار چست کتگ۔ In an environment where fear, persecution were imposed as a policy and silence was enforced, thoughts violence, she chose courage, she chose resistance, she chose the truth, she chose her motherland. رندا بانک کریمہ بلوچ ءَ بلوچ راجی جیڑہ ءِ میان استمانی تک ءَ جاگیری کتگ ءُ بلوچ جیڑہ چہ پاکستان ءِ سیمسر ءَ گوازینتگ ءُ میان استمان ءَ سر کتگ۔ آئی ءَ ہمے کلوہ داتگ کہ بلوچ ءِ جہد گوں جنس، زمینی کچ ءُ کساس یا گوں کٹمی ءَ بندوک نہ انت۔ بانک کریمہ بلوچ ءَ وتی سرگرمیانی نیاد پیلو کتگ۔ آئی ءَ ترسینگ، بیہار ءُ درانڈیھی ہم دیستگ۔ آئی ءِ نزیکیں سیاد ہم جانی تاوان دیگ بوتگ انت۔ چہ درانڈیھی ءَ ابید کریمہ بلوچ ءَ بلوچستان ءَ برجاہیں زور بیگواہی ءُ پہ زوراکیانی آماچیں کہولاں توار چست کتگ۔ درانڈیہی ءَ ہم آئی ءَ توکل نزور نہ کتگ ءُ بے تواریں مات، زور بیگواہیں زاگ ءُ بلوچستان ءِ بے تواریں کبرانی جاگیری کتگ۔ Shaheed Karima Baloch is present in our heart and immortal in our struggle. Long live Balochistan, long live Sindh. Thank you very much. Respected elders, beloved brothers and sisters, respected guests, all of those gathered here today, Assalamu alaikum, and a warm gathering to each and every one of you. We gather today not mainly to remember a person, but to honor a powerful symbol of courage, truth, and sacrifice, Shaheed Karima Baloch. Karima Baloch was more than a leader, she was a beacon of hope for those who had been silenced, oppressed, and ignored. پشتون تحفظ موومنٹ ءِ باسک برک نا سید ءَ تران کنان ءَ گوشت کہ شہید کریمہ بلوچ ءِ توکل مارا ہمے تران ءَ دنت کہ ناشرکار ءِ دیم ءَ تچکیں گپ جنگ ہژدری انت۔ کریمہ بلوچ تہنا بلوچ سروکے نہ بوتگ، آ پہ درستیں نزوریں مردماں اوستی ءِ چراگ ات کہ آ بے توار انت ءُ مان آرگ بوہگ ءَ نہ انت۔ It was chosen nature through pain, loss, and relentless injustice. In recognition of fearless advocacy, the BBC included her in its list of 100 most inspirational women. Karima Baloch اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن ءِ بنداتی چیئرپرسن ات کہ آئی ءَ درستیں اڑاند مان نیارتگ انت۔ آئی ءَ پہ بلوچ جنیناں توار چست کرتگ، زوریں بیگواہیانی بگیری ءَ یکشل ءَ توار چست کرتگ۔ مارا کریمہ بلوچ ءِ وڑیں راہشون درکار انت، مارا ماہرنگ بلوچ ءِ وڑیں راہشون لوٹیت۔ مارا پشتون تحفظ موومنٹ ءِ وڑیں زرمبشت لوٹیت کہ آ بے ترس ءَ نزوریں راجانی پہ حق ءُ آجوئی ءَ توار چست بہ کنت۔ کریمہ بلوچ ءِ شہیدی ٹوہیں تاوانے، بلے آئی ءِ توکل، دانائی ءُ گہگیری مروچی ہم زندگ انت، آئی ءِ کاروان جنزان انت۔ From this stage today, I give assurance to Baloch nation, we the Pashtun stands with you. We support Baloch nationalism and your rightful struggle. United, we are together because our enemy is the same and our resistance must be shared. Thank you.